Bienvenue dans cet espace sacré de repos et d'adoration. Que vous nous rejoigniez pour la première fois ce soir ou que vous ayez été ici à travers de nombreux cycles de prières et de louanges, vous êtes exactement là où vous devez être. Dans un monde qui ne s'arrête jamais de bouger, ne s'arrête jamais d'exiger, ne s'arrête jamais de se précipiter, vous avez choisi de faire une pause, de respirer, de vous reposer en la présence du Tout-Puissant. C'est une terre sainte, ce moment tranquille entre vous et votre Créateur. Ici, dans le silence, loin du bruit et de la pression du jour, votre âme peut enfin expirer. Ici, Dieu attend de vous rencontrer avec son amour parfait, sa paix infinie, sa tendre sollicitude qui ne fait jamais défaut. Ce soir, nous voyageons ensemble à travers quelques-uns des passages les plus aimés de toute Écriture. Nous marcherons avec David à travers les vallées et les verts pâturages. Nous trouverons refuge sous les ailes du Tout-Puissant. Nous découvrirons encore une fois combien intimement Dieu nous connaît et nous aime, et nous élèverons nos voix en louange à celui dont l'amour dure à toujours. Il n'y a aucun agenda ici, sauf le repos, aucune performance requise, aucun accomplissement spirituel à débloquer. Venez simplement, comme vous êtes, avec quels que soient les fardeaux que vous portez, quelles que soient les joies que vous célébrez, quelles que soient les questions que vous gardez. Dieu reçoit tout cela avec des bras ouverts et un cœur aimant. Que ce temps soit un doux lavage de votre esprit, un renouvellement de votre force, un rappel de vos valeurs infinies aux yeux de Dieu. Que vous dormiez pendant ces heures ou restiez éveillé en méditation silencieuse, que vous entendiez chaque mot ou laissiez tout couler comme une rivière de paix à travers votre conscience. Vous êtes porté, vous êtes aimé, vous êtes béni. Le psaume 139, écrit par David, est peut-être l'un des psaumes les plus intimes de toute l'Écriture. C'est une méditation sur la connaissance infinie de Dieu et sa présence dans nos vies. Alors que nous lisons ensemble, laissez ces mots s'installer profondément dans votre cœur comme des graines de paix qui fleuriront dans vos rêves. Tu me sondes, Éternel, et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu discernes de loin ma pensée. David commence par cette déclaration saisissante que Dieu le connaît complètement. Non seulement ses actions, mais ses pensées. Non seulement ses paroles, mais ses intentions. C'est le Dieu qui voit tout de nous et nous aime quand même. Tu sais quand je marche et quand je me couche, tu es familier avec toutes mes voies. Avant qu'une parole soit sur ma langue, voici, Éternel, tu la connais entièrement. Pensez à cette belle vérité. Avant même que vous parliez ce soir, avant même que vous formiez la prière dans votre esprit, Dieu sait déjà ce dont vous avez besoin. Il n'attend pas que vous l'informiez, il attend que vous communiez avec lui. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une telle connaissance est trop merveilleuse pour moi. Elle est trop élevée pour que je puisse l'atteindre. Le mot hébreu pour entourer suggère être encerclé ou enfermé, mais pas piégé. Plutôt, c'est comme être embrassé, tenu en sécurité. La connaissance que Dieu a de nous n'est pas invasive, elle est protectrice, elle est aimante. C'est la façon dont un parent veille sur un enfant qui dort.
Où pourrais-je aller loin de ton esprit? Et où pourrais-je fuir loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche dans le séjour des morts, t'y voilà. David pose cela comme une question rhétorique, mais c'est une question avec laquelle nous luttons tous. Parfois, nous voulons nous cacher de Dieu, surtout quand nous avons honte ou peur. Mais le point de David est beau. Il n'y a nulle part où nous pouvons aller où l'amour de Dieu ne peut nous atteindre. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me sévira. L'imagerie ici est à couper le souffle. Que nous montions au plus haut sommet ou que nous descendions aux plus grandes profondeurs, la main de Dieu est là pour nous guider, pour nous tenir. Sa main droite, la main de force et de bénédiction, ne nous lâche jamais. Si je dis « au moins les ténèbres me couvriront », alors la nuit devient lumière autour de moi. Les ténèbres même ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour. Les ténèbres et la lumière sont pareilles. Ceci est particulièrement significatif pendant que nous nous reposons ce soir. Ce qui nous semble sombre est brillant comme le jour pour Dieu. Les peurs qui semblent grandes dans la nuit, les inquiétudes qui semblent accablantes dans l'obscurité, ne sont aucun obstacle à la vue parfaite et à la sollicitude aimante de Dieu. Car c'est toi qui as formé mes reins. Tu m'as tiffé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme le reconnaît bien. Le mot tiffé en hébreu suggère un artisanat soigneux et délibéré. Vous n'avez pas été produit en masse. Vous n'étiez pas un accident. Vous avez été soigneusement, amoureusement, intentionnellement façonné par les mains de Dieu lui-même. Mon corps n'était point caché devant toi lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Tes yeux ont vu mon embryon, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Avant que vous preniez votre première respiration, Dieu avait déjà planifié chaque jour de votre vie. Non pas d'une manière qui enlève votre choix, mais d'une manière qui assure que son amour et son dessein vous suivent à travers chaque saison. Que tes pensées, ô Dieu, me sont précieuses, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que le fable. Quand je me réveille, je suis encore avec toi. David est bouleversé par la réalisation que Dieu pense à lui constamment. Pas seulement occasionnellement, pas seulement quand il prie, mais continuellement. Les pensées de Dieu envers vous dépassent en nombre les grains de sable sur chaque plage du monde. Seigneur Dieu, alors que nous nous reposons dans cette heure sacrée de la nuit, nous sommes bouleversés par la vérité du psaume 139. Tu nous connais complètement, tu nous vois pleinement et tu nous aimes parfaitement. Nous venons à toi ce soir non comme des étrangers, mais comme ceux qui sont pleinement connus et profondément aimés. Avant que nous parlions, tu connais nos paroles. Avant que nous pensions, tu connais nos pensées. Avant que nous ressentions, tu comprends nos cœurs. Cette connaissance complète pourrait nous terrifier, Seigneur, mais au lieu de cela, elle nous apporte le plus profond réconfort, parce que ta connaissance est couplée avec ton amour infini. Tu vois nos défauts et tu nous aimes. Tu connais nos échecs et tu nous choisis quand même.
Tu comprends nos faiblesses et tu nous fortifies en elles. Nous confessons, Père, que parfois nous essayons de nous cacher de toi. Quand nous avons échoué, quand nous sommes restés en deçà, quand nous avons déçu nous-mêmes et les autres, notre instinct est de nous retirer. Mais ce soir, nous nous souvenons que nous ne pouvons échapper à ta présence et nous ne le voulons pas. Dans nos plus hauts moments de joie et nos plus basses vallées de désespoir, tu es là. Dans nos jours les plus brillants de célébration et nos nuits les plus sombres de chagrin, tu demeures constant. Ta main nous guide, ta main droite nous tient fermement. Nous te remercions que même quand nous ne pouvons voir le chemin à suivre, même quand le sentier semble peu clair, ta main nous conduit. Quand nous sentons que nous tombons, ta main droite nous rattrape. Quand nous nous sentons seuls, ta présence nous entoure. Quand nous nous sentons perdus, ton amour nous trouve. Merci que même cette obscurité, cette heure de la nuit n'est pas sombre pour toi. Tu nous vois clairement maintenant. Tu connais nos luttes avec le sommeil, nos combats avec l'inquiétude, nos désirs de paix. Tu comprends les fardeaux que nous portons, les peurs que nous affrontons, les espoirs que nous gardons. Rien de nous n'est caché de toi et rien de nous n'est trop pour ton amour à gérer. Nous te louons que nous sommes merveilleusement et admirablement faits par tes mains. Chaque partie de notre être, chaque émotion que nous ressentons, chaque rêve que nous portons, chaque particularité qui nous rend uniques, tout cela a été soigneusement façonné par toi dans l'amour. Aide-nous à nous voir comme tu nous vois. Aide-nous à valoriser ce que tu as créé. Aide-nous à nous reposer ce soir dans la sécurité d'être complètement connus et complètement aimés. Seigneur, alors que nous nous préparons à dormir, rappelle-nous que tes pensées envers nous dépassent en nombre les grains de sable. Pendant que nous nous reposons, tu penses à nous avec amour. Pendant que nous dormons, tu veilles sur nous avec sollicitude. Pendant que nous rêvons, tu planifies de bonnes choses pour notre avenir. Tes plans pour nous ne sont pas des idées distantes et abstraites, mais des provisions intimes et détaillées, nées de l'amour parfait. Tu sais ce dont demain a besoin avant que demain n'arrive. Tu vois les opportunités que nous ne pouvons encore imaginer, les relations qui apporteront la joie, les portes ouvertes qui attendent nos pas. Même les défis à venir sont filtrés à travers ta sagesse, conçus pour nous fortifier, pour nous façonner, pour nous attirer plus près de ton cœur. Pendant que nos esprits se reposent dans le sommeil, ton esprit ne s'arrête jamais de travailler en notre faveur. Tu tisses ensemble les circonstances, tu prépares les cœurs, tu ouvres les sentiers, tu enlèves les obstacles que nous ne savons même pas qui existent. Tu coordonnes 1000 détails que nous ne pourrions jamais gérer nous-mêmes. Tu orchestres les rencontres que nous devons avoir. Tu positionnes les ressources dont nous aurons besoin. Tu chuchotes à d'autres cœurs de nous montrer de la bonté. Tes plans pour notre avenir sont des plans de bonheur, non de malheur, pour nous donner un avenir et une espérance. Ce sont des plans qui prennent en compte non seulement nos besoins immédiats, mais nos désirs les plus profonds, nos vraies vocations, notre destinée éternelle. Tu ne gaspilles rien de notre histoire, pas même les chapitres douloureux. Chaque saison, chaque expérience, chaque leçon apprise devient partie de la belle tapisserie que tu tisses pour nos vies. Quand nous nous réveillerons, nous serons encore avec toi, tenus dans ton amour parfait. Ton amour ne diminue pas pendant que nous dormons. Ta sollicitude ne fait pas de pause quand nous sommes inconscients. Ta présence ne se retire pas quand nous rêvons. À travers chaque respiration que nous prenons, dans le repos, à travers chaque mouvement dans notre sommeil, à travers chaque heure de la nuit qui passe, nous demeurons en sécurité, tenus dans ton étreinte. Quand le matin viendra,
que ce soit doucement ou soudainement, que nous nous sentions reposés ou encore fatigués, nous ouvrirons nos yeux pour te trouver encore là, nous aimant encore, te réjouissant encore en nous comme tes enfants bien-aimés. C'est la belle promesse du psaume 139. Nous ne pouvons échapper à ta présence. Puisses-tu te reposer ce soir en sachant que le Dieu qui a créé l'univers connaît ton nom, dit ton nom avec amour et t'appelle son enfant bien-aimé. Que le réconfort d'être complètement compris par l'amour parfait t'entoure comme l'étreinte la plus chaleureuse. Tu n'es pas anonyme pour Dieu, tu n'es pas oublié, tu n'es pas négligé. Tu es vu, connu, chéri et aimé. Puisses-tu te réveiller demain avec une compréhension fraîche de combien tu es précieux pour Dieu. Ses pensées envers toi dépassent vraiment en nombre les grains de sable sur chaque rivage. Pendant que tu dors ce soir, que cette vérité remplisse tes rêves de paix. Puisses-tu te reposer dans l'assurance que tu es merveilleusement et admirablement fait, que tes jours sont écrits dans son livre et que son amour pour toi est vaste au-delà de toute compréhension. Dors paisiblement, sachant que tu ne peux dériver loin de sa présence. Repose-toi profondément, sachant que sa main guide et te tient. Rêve doucement, sachant que ses pensées envers toi sont précieuses et innombrables. Tu es complètement connu et complètement aimé par le Créateur de toutes choses. Le psaume 23, le psaume le plus aimé de David, écrit par un homme qui connaissait à la fois la vie d'un berger et le cœur de Dieu. Ce n'est pas seulement de la poésie, c'est le témoignage personnel de David de la sollicitude fidèle de Dieu tout au long de sa vie. Comme jeune homme, David gardait les troupeaux de son père. Comme roi, il a expérimenté Dieu comme son berger. Marchons ensemble à travers ce psaume, laissons chaque verset ministrer à nos cœurs. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Notez que David ne dit pas un berger, mais mon berger, c'est personnel, intime. Le Créateur de l'univers est personnellement engagé à prendre soin de David et de vous. Quand vous avez l'Éternel comme votre berger, vous ne manquez de rien. Non pas parce que vous avez tout ce que vous voulez, mais parce que vous avez tout ce dont vous avez vraiment besoin. Votre berger sait ce qui est le mieux pour les brebis. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme. Pensez à la douceur dans ces mots. Un bon berger ne pousse pas les brebis, il les conduit. Il ne les force pas à se reposer, il rend possible pour elles de se reposer en fournissant des lieux sûrs et verts. Il ne les conduit pas vers des eaux précipitées et dangereuses, mais vers des lieux tranquilles et calmes où elles peuvent boire en sécurité et profondément. Ce soir, pendant que vous vous préparez pour le sommeil, laissez Dieu vous faire reposer dans de verts pâturages. Que ce temps soit comme ces eaux paisibles qui restaurent votre âme. Vous n'avez pas à gagner ce repos. Vous n'avez pas à être parfait pour mériter cette paix. Votre berger la fournit librement parce qu'il aime ses brebis. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me consolent. Voici la réalité que David reconnaît.
Il y aura des vallées sombres. Non pas si, mais quand? La vie inclut des saisons difficiles, des temps où nous ne pouvons voir clairement, quand la peur menace de nous submerger. Mais notez ce que David dit. Je marche à travers la vallée. Non, je reste coincé dans la vallée. Les vallées sont des passages, pas des adresses permanentes. David dit qu'il ne craindra aucun mal, non pas parce qu'il n'y a aucun danger, mais parce que son berger est avec lui. La houlette et le bâton n'étaient pas des armes contre les brebis, c'étaient des outils pour la protection et la guidance des brebis. La houlette défendait contre les prédateurs, le bâton guidait doucement les brebis de retour à la sécurité. Votre berger a à la fois le pouvoir de vous protéger et la douceur de vous guider. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. C'est remarquable. Dieu ne nous protège pas seulement de nos ennemis, il organise un festin en leur présence. Quand vous luttez contre la peur, Dieu étend une table de paix. Quand vous combattez l'anxiété, Dieu vous oint de l'huile de son esprit. Quand vous vous sentez vide, Dieu fait déborder votre coupe de sa bonté. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Le mot accompagner en hébreu suggère poursuivre, chasser après. La bonté et la grâce de Dieu ne sont pas passives, elles nous chassent activement, elles nous poursuivent à travers chaque saison de la vie. Et la promesse n'est pas seulement pour cette vie, mais pour toujours. Nous habiterons dans la maison de l'Éternel, non comme invités, mais comme famille. Bon berger, alors que nous nous couchons ce soir, nous te remercions pour ta tendre sollicitude sur nos vies. Fais de ce temps un vert pâturage pour nos âmes fatiguées, que ce repos soit comme des eaux paisibles qui nous rafraîchissent de l'intérieur. Nous avons besoin de ta guidance, Seigneur. Dans un monde plein de voies confuses et de priorités concurrentes, montre-nous les bons sentiers. Conduis-nous dans la voie où nous devons aller. Nous confessons, Seigneur, que certains d'entre nous marchent à travers des vallées sombres en ce moment. Des vallées de maladies qui ne guérissent pas, des relations qui ne se réparent pas, des pressions financières qui ne s'allègent pas, des rêves qui semblent être morts. L'obscurité semble si réelle, si accablante. Parfois nous sentons que nous trébuchons, incapables de voir le chemin à suivre. Nous admettons que nous avons parfois peur, mais ce soir, aide-nous à nous souvenir que tu es avec nous dans la vallée. Tu ne nous as pas abandonnés pour affronter l'obscurité seule. Tu n'attends pas à l'autre bout, tu marches à travers avec nous pas à pas. Ta houlette nous protège des dangers que nous ne voyons même pas. Ton bâton nous guide doucement quand nous ne pouvons trouver notre chemin. Tu n'es pas un berger distant regardant depuis les collines. Tu es ici, juste à côté de nous. Nous pensons à comment un berger connaît chaque brebis par son nom, comment il remarque quand même une seule manque du troupeau. Tu nous connais si intimement, Seigneur. Tu connais le son de notre voix quand nous t'appelons. Tu reconnais nos luttes uniques, nos peurs particulières, nos espoirs individuels. Quand nous errons, tu viens nous chercher. Quand nous sommes blessés, tu nous portes. Quand nous sommes têtus, tu nous guides patiemment de retour à la sécurité. Merci que même en présence de nos ennemis, la peur et le doute et le désespoir, tu dresses une table pour nous. Quand l'anxiété essaie de voler notre paix, tu étends un festin de ta présence. Quand la dépression tente de voler notre joie, tu nous oins de l'huile de ton esprit. Quand les circonstances essaient de nous vider, tu fais déborder nos coupes d'espoir et de force et de la connaissance que tu es bon.
Nous sommes reconnaissants que ta bonté et ta grâce ne nous visitent pas seulement occasionnellement. Elles nous suivent, nous poursuivent, nous chassent tous les jours de nos vies, dans les bons temps et les temps difficiles, dans les saisons d'abondance et les saisons de manque, dans les moments de clarté et les temps de confusion. Ta bonté et ta grâce sont sur nos traces, déterminées à nous rattraper et nous bénir. Seigneur, nous prions pour ceux qui se sentent comme des brebis perdues ce soir. Ceux qui ont erré loin de toi, qui se sentent trop honteux pour rentrer à la maison, qui pensent qu'ils sont allés trop loin pour le pardon. Rappelle-leur que tu es le bon berger qui laisse les 99 pour trouver celui qui est perdu. Ton amour ne diminue pas avec la distance. Tes bras sont toujours ouverts pour accueillir l'errant à la maison. Nous élevons aussi les sous-bergers dans nos vies, ceux que tu as appelés à prendre soin de ton troupeau. Les pasteurs qui portent de lourds fardeaux, les parents qui guident leurs enfants, les enseignants qui façonnent les jeunes esprits, les amis qui offrent du réconfort dans les temps sombres. Donne-leur sagesse, force et le rappel qu'eux aussi sont des brebis ayant besoin de ta sollicitude. Aide-nous à nous reposer ce soir, comme les brebis se reposent sous l'œil vigilant de leur berger. En sécurité des prédateurs, protégés du danger, pourvus complètement, aimés au-delà de toute mesure. Nous n'avons pas à rester éveillés en nous inquiétant des besoins de demain. Nous n'avons pas à nous garder nous-mêmes à travers la nuit. Tu es notre berger et tu ne dors jamais. Pendant que nous nous reposons, tu veilles. Pendant que nous dormons, tu pourvois. Pendant que nous rêvons, tu planifies de bonnes choses pour notre avenir. Que le bon berger veille sur ton sommeil ce soir, avec la même tendre sollicitude qu'il t'a montré toute ta vie. Puisse-t-il te conduire près des eaux paisibles dans tes rêves, des eaux qui rafraîchissent ton âme et restaurent ta force. Puisses-tu te réveiller demain en sachant que sa bonté et sa grâce te suivent dans le nouveau jour, te poursuivant avec des bénédictions que tu n'as même pas encore imaginées. Tu ne manques de rien dans sa sollicitude. Non pas parce que tu as tout ce que ton cœur désire, mais parce que tu as tout ce dont ton âme a vraiment besoin. Repose-toi maintenant dans ces verts pâturages de paix. Dors profondément sous sa protection. Rêve doucement dans son amour. Ton berger veille sur toi et sa sollicitude ne fait jamais défaut. Il sait exactement où tu es ce soir. Il voit le sentier que tu as marché pour arriver à ce moment de repos. Il comprend les fardeaux que tu portes, les décisions que tu affrontes, les relations qui ont besoin de guérison, les rêves qui semblent distants. Rien de ta situation ne le surprend ou ne dépasse sa capacité à prendre soin de toi. Sa houlette est prête à te défendre de toute menace. Son bâton est positionné pour te guider à travers toute confusion. Le bon berger ne dort jamais en service. Tandis que d'autres bergers pourraient somnoler ou être distraits, ton berger demeure alerte à travers chaque heure de la nuit. Ses yeux ne se ferment jamais, son attention ne vacille jamais, son amour ne diminue jamais. Quand les loups de l'inquiétude essaient d'approcher, il les chasse. Quand les sentiers de paix s'ouvrent devant toi, il te conduit doucement vers eux. Ce n'est pas un mercenaire qui travaille pour des salaires, c'est ton berger personnel, qui t'aime comme sa propre brebis précieuse. Demain apportera ses propres défis et opportunités, mais tu n'as pas à tout comprendre ce soir. Ton berger prépare déjà le chemin à venir, pourvoit déjà à tes besoins, fait déjà que toute chose concourt à ton bien. Repose-toi dans cette belle vérité. Tu es personnellement, intimement, tendrement soigné
par le bon berger qui a donné sa vie pour ses brebis. Ce Le psaume 91, souvent appelé le psaume du soldat, a été une source de force et de courage pour d'innombrables personnes faisant face au danger, à l'incertitude et à la peur. C'est une puissante déclaration de la protection de Dieu sur ceux qui se confient en lui. Alors que nous lisons ensemble, laissez ces promesses de protection divine s'installer profondément dans vos cœurs. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis de l'Éternel, il est mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Le psalmiste commence par une condition, demeurer sous l'abri du Très-Haut. Il ne s'agit pas d'une prière ponctuelle ou d'une visite occasionnelle. Il s'agit de faire de Dieu votre adresse permanente, votre lieu d'habitation habituel. Quand vous vivez dans son abri, vous vous reposez dans son ombre. Oui, c'est lui qui te délivrera du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Quelle imagerie belle et tendre! Le Dieu qui a créé les aigles et les faucons choisit de nous couvrir de ses plumes comme un oiseau mère protégeant ses petits. Le Tout-Puissant devient doux, nourrissant, protecteur. Sa fidélité, non notre propre force ou sagesse, devient notre bouclier et notre cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la contagion qui frappe en plein midi. Des terreurs de la nuit, comme cela peut être réel. Les peurs de 3 heures du matin, quand tout semble pire qu'il ne l'est en réalité. Les inquiétudes de minuit qui semblent plus grandes dans l'obscurité. L'anxiété qui s'insinue quand le monde est silencieux et nos esprits commencent à s'emballer. Mais sous les ailes de Dieu, même les terreurs de la nuit perdent leur pouvoir de nous effrayer. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Tu ne feras que regarder de tes yeux et tu verras la rétribution des méchants. Cela ne signifie pas que ceux qui aiment Dieu n'affrontent jamais de difficultés, mais cela signifie que nous avons une protection surnaturelle. Ce qui menace les autres ne peut finalement nuire à ceux qui demeurent dans l'abri de Dieu. Nous pouvons être témoins de troubles, mais nous sommes préservés à travers eux. Si tu dis « L'Éternel est mon refuge », si tu fais du Très-Haut ta retraite, aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Pensez à cette promesse extraordinaire. Le Créateur de l'univers commande à ses anges, ces êtres spirituels puissants, de vous garder personnellement. Vous avez une équipe de sécurité angélique assignée par Dieu lui-même. Ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. La protection est à la fois douce et puissante. Les anges vous portent si soigneusement que vous ne vous cognerez même pas l'orteil. Pourtant, vous recevez une telle autorité que vous pouvez fouler les ennemis les plus dangereux. C'est la force tendre de notre Dieu. Puisqu'il m'aime, dit l'Éternel, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Notez que Dieu lui-même parle dans ces derniers versets. La protection n'est pas basée sur notre perfection, mais sur son amour. Parce qu'il nous aime, il nous délivre. Parce que nous reconnaissons son nom,
il nous protège. Quand nous appelons, il répond. Dans la détresse, il est avec nous. Dieu Tout-Puissant, très haut, nous venons à toi ce soir, cherchons l'abri que toi seul peux fournir. Dans un monde plein d'incertitudes, de menaces que nous pouvons voir et de dangers que nous pouvons percevoir, nous avons besoin de ta protection surnaturelle. Nous choisissons ce soir de te faire notre lieu d'habitation, non seulement notre refuge occasionnel, mais notre adresse permanente. Couvre-nous ce soir de tes plumes, laisse-nous nous reposer sous l'ombre de tes ailes, sois notre refuge et notre forteresse. Nous confessons que parfois nous essayons d'être nos propres protecteurs, nos propres systèmes de sécurité. Nous comptons sur les serrures et les alarmes et les polices d'assurance. Et bien que celles-ci aient leur place, ce soir nous reconnaissons que la vraie sécurité, la sécurité ultime, ne vient que de toi. Nous te remercions pour ta fidélité qui sert de notre bouclier et cuirasse quand la peur essaie de nous terroriser dans la nuit, quand l'anxiété tente de nous submerger dans l'obscurité, quand l'inquiétude cherche à voler notre paix. Rappelle-nous que nous demeurons dans ton abri. Rien ne peut nous toucher qui n'est d'abord passé par tes mains aimantes et protectrices. Tu filtres chaque expérience de nos vies à travers ton amour parfait et ta sagesse. Commande à tes anges à notre sujet ce soir. Qu'ils nous gardent dans toutes nos voies. Nous sommes émerveillés que tu assignerais ces êtres spirituels puissants à veiller sur nous personnellement. Protège nos maisons, nos familles, nos bien-aimés près et loin. Sois avec ceux qui ne peuvent dormir ce soir, ceux qui travaillent pendant les heures sombres, ceux qui ont peur et ne savent où se tourner. Que tes anges les entourent de protection et de paix. Parce que nous t'aimons Seigneur, nous réclamons ta promesse de nous délivrer. Parce que nous reconnaissons ton nom au-dessus de tout autre nom, nous nous confions en ta protection. Quand nous t'appelons, tu promets de répondre. Quand nous sommes dans la détresse, tu promets d'être avec nous. Ce ne sont pas seulement de belles pensées, ce sont des promesses inébranlables du Dieu qui ne peut mentir. Nous prions pour ceux dans notre monde qui affrontent un vrai danger ce soir. Les soldats dans les zones de combat, les travailleurs médicaux en première ligne, les premiers secours se précipitant vers les urgences, les missionnaires en territoire hostile, les familles fuyant la violence, les enfants dans des situations dangereuses. Couvre-les de tes plumes, sois leur bouclier et cuirasse. Commande à tes anges à leur sujet. Aide-nous à nous reposer ce soir sans le besoin d'être constamment vigilants, constamment inquiets, constamment essayant de contrôler des résultats que nous ne pouvons contrôler. Tu ne dors jamais, tu ne sommeilles jamais. Pendant que nous nous reposons, tu veilles. Pendant que nous dormons, tu protèges. Pendant que nous rêvons, tu montes la garde sur nos vies et les vies de ceux que nous aimons. Que les anges puissants de Dieu veillent sur toi ce soir, te portant dans leurs mains avec tant de soin qu'aucun mal, même le plus petit, ne peut s'approcher de toi. Que sa fidélité soit ton bouclier, son amour, ta forteresse, sa présence, ta paix parfaite. Tu demeures dans l'abri du Très-Haut, et aucune arme forgée contre toi ne peut prospérer. Alors que tu fermes tes yeux ce soir, puisses-tu sentir les ailes protectrices du Tout-Puissant, te couvrant comme la couverture la plus chaude et la plus sûre. Que chaque peur qui essaie de chuchoter dans l'obscurité soit réduite au silence par la vérité de la protection de Dieu. Que chaque anxiété qui tente de voler ta paix soit submergée par la connaissance que tu es gardé par le Créateur de l'univers. Que les anges
assignés à ta garde, prennent leur position autour de ton lit, autour de ta maison, autour de tes bien-aimés, qu'ils montent la garde à travers chaque heure de la nuit, alertes et prêts, puissants en force, mais tendres dans leur gardiennage de toi, que leur présence apporte une telle paix que même tes rêves sont remplis de sécurité et de sérénité. Dors sans peur, sachant que tu es couvert par ses plumes. Repose-toi sans inquiétude, sachant que ses anges te gardent dans toutes tes voies. Rêve en paix parfaite, sachant que le Dieu qui commande l'univers s'est personnellement engagé à ta protection. Aucun mal ne peut t'atteindre, car tu lui appartiens, et il est fidèle à ceux qui se confient en lui. Puisses-tu te réveiller demain avec une confiance renouvelée dans l'amour protecteur de Dieu, portant cette paix avec toi dans le nouveau jour. Que la même protection qui te couvre ce soir te suive partout où tu vas, te gardant en sécurité dans sa volonté parfaite. Le psaume 103, le magnifique psaume de bénédiction et de gratitude de David, écrit par un homme qui avait expérimenté à la fois les profondeurs du désespoir et les hauteurs de la joie, qui savait ce que signifiait être beaucoup pardonné et donc beaucoup aimé. Ce psaume est la tentative de David de cataloguer les bienfaits de connaître Dieu, bien qu'il admette que la tâche est impossible parce que la bonté de Dieu est au-delà de toute mesure. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est au-dedans de moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. David commence par se parler à lui-même, commandant à sa propre âme de bénir Dieu. Parfois, nous devons nous prêcher à nous-mêmes, nous rappeler ce que nous savons être vrai, même quand nous ne le ressentons pas. Il s'avertit de ne pas oublier les bienfaits de Dieu, parce que notre tendance est de nous concentrer sur ce qui va mal, plutôt que sur ce qui va bien. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui rachète ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. Notez le mot « toutes ». Dieu ne pardonne pas quelques-uns de vos péchés et en laisse d'autres non pardonnés. Il ne guérit pas quelques maladies et en ignore d'autres. Il ne rachète pas une partie de votre vie et laisse le reste dans la fosse. Son œuvre dans votre vie est complète, approfondie, totale. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui renouvelle ta jeunesse comme celle de l'aigle. L'Éternel fait justice, il fait droit à tous les opprimés. Il a fait connaître ses voies à Moïse, ses œuvres aux enfants d'Israël. Dieu ne satisfait pas seulement nos besoins, il rassasie nos désirs de bonnes choses. Pas nécessairement ce que nous pensons vouloir, mais ce qui satisfera vraiment nos désirs les plus profonds. Il nous renouvelle comme l'aigle, nous donnant une force fraîche pour chaque nouvelle saison de la vie. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans cesse, il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous punit pas selon nos iniquités. Quel soulagement c'est! Dieu est lent à la colère, non prompt à s'emporter. Il abonde. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions.
Pensez à cette belle vérité impossible à mesurer. À quelle hauteur les cieux sont-ils au-dessus de la terre? Les scientifiques nous disent que l'univers s'étend, devient plus grand à chaque moment. C'est à quel point l'amour de Dieu est grand pour vous. Il n'est pas seulement grand, il devient plus grand. Et nos péchés, aussi loin que l'Orient et de l'Occident. L'Orient et l'Occident ne se rencontrent jamais. Vous pouvez aller au nord jusqu'à ce que vous atteigniez le pôle nord et alors vous allez au sud. Mais vous pouvez aller à l'Orient pour toujours et ne jamais aller à l'Occident. C'est à quelle distance Dieu a éloigné vos péchés de vous. Non seulement pardonné, mais éloigné, parti, oublié, comme un père a compassion de ses enfants. L'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. Dieu connaît nos limites, il se souvient que nous sommes poussière, fragiles, temporaires, enclins à faire des erreurs. Ses attentes ne sont pas basées sur la perfection, mais sur sa compréhension parfaite de notre humanité. Il a compassion de nous comme un père aimant a compassion de ses enfants. L'homme. Ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe dessus, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel dure à jamais pour ceux qui le craignent, et sa justice pour les enfants de leurs enfants. Nos vies sont brèves, fragiles, temporaires. Mais l'amour de Dieu est d'éternité en éternité. Il était là avant notre naissance et il sera là longtemps après notre départ. L'Éternel a établi son trône dans les cieux et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, qui êtes puissants en force et qui exécutez ses ordres en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, qui êtes ses serviteurs et qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres dans tous les lieux de sa domination. Mon âme bénit l'Éternel. David finit où il a commencé, appelant son âme à louer, mais maintenant il a invité toute la création à joindre le chœur. Anges, armées célestes, toutes les œuvres de Dieu partout, tout et tous louant l'Éternel ensemble. Seigneur Dieu, avec David, nous disons ce soir, bénis l'Éternel, ô mon âme, et que tout ce qui est au-dedans de moi bénisse son saint nom. Nous choisissons ce soir de ne pas oublier tous tes bienfaits, bien que nous confessions que parfois nos esprits se concentrent plus sur ce qui manque que sur ce qui abonde, plus sur ce qui est brisé que sur ce qui est beau. Tu pardonnes tous nos péchés, non seulement les petits, non seulement ceux socialement acceptables, mais tous. Chaque erreur que nous avons faite, chaque fois que nous sommes restés en deçà de ta gloire, chaque moment où nous avons choisi notre voie au lieu de ta voie, tu pardonnes complètement. Tu guéris toutes nos maladies, non seulement les affections physiques, mais la maladie du cœur, les blessures de l'esprit, la brisure de l'âme que nous portons tous. Tu es le grand guérisseur des corps et des esprits et des relations et des rêves. Tu rachètes nos vies de la fosse. Quand nous étions perdus, tu nous as trouvés. Quand nous étions brisés, tu nous as restaurés. Quand nous étions sans espoir, tu nous as donné un avenir. Quand nous étions morts dans nos péchés, tu nous as rendus vivants en Christ. Tu ne nous sauves pas seulement et nous laisses là. Tu nous couronnes de bonté et de miséricorde. Tu nous traites comme royauté, comme enfants bien-aimés, comme amis précieux. Tu rassasies nos désirs de bonnes choses, même quand nous ne les reconnaissons pas comme bonnes sur le moment. Même quand tes dons viennent emballés dans d'étranges paquets. Même quand tes bénédictions semblent différentes de ce que nous attendions. Tu renouvelles notre jeunesse comme celle de l'aigle. Tu nous donnes des nouveaux départs, de nouveaux commencements, deuxième chance, troisième chance, autant de chances que nous en avons besoin.
Merci que ton amour est aussi haut que les cieux, au-dessus de la terre. Nous ne pouvons le mesurer, ne pouvons le contenir, ne pouvons l'épuiser. Merci que nos péchés sont aussi loin et éloignés que l'Orient et de l'Occident. Non seulement pardonnés, mais partis, oubliés, pour ne jamais être retenus contre nous à nouveau. Merci que tu as compassion de nous comme un père a compassion de ses enfants. Tu sais que nous sommes poussière et tu nous aimes quand même. Nous sommes reconnaissants que bien que nos vies soient brèves comme l'herbe, comme des fleurs qui fleurissent et se fanent, ton amour est d'éternité en éternité. Il était là avant notre premier souffle et il sera là longtemps après notre dernier. Ta justice s'étend même Car il est aux bon. enfants de nos enfants. Non seulement qu'il fait de La bonnes bonne œuvre choses, que tu bien qu'il commences le en nous fasse, se répand non à seulement travers les qu'il donne de générations. bons dons, bien qu'il le Ce fasse. soir, Il nous est joignons bon. nos voix La avec bonté les est anges, tissée dans le avec tissu toutes même les de armées son célestes, être. Il ne peut avec être toutes autre tes chose que œuvres bon partout parce que dans la ta domination. bonté découle de sa De cette nature petite parfaite. pièce, ce lieu tranquille, Quand ce nous moment ne de repos, comprenons pas ses voies, nous nous ajoutons pouvons faire notre confiance à louange sa au bonté cœur cosmique et son qui ne amour s'arrête dure jamais à de toujours. chanter ta bonté. À travers chaque saison de ta Nous vie, bénissons chaque ton saint haut nom, et bas, chaque nous joie nous et chagrin, souvenons de tes chaque bienfaits. victoire et défaite, Puisses-tu te son reposer ce amour soir demeure constant. avec Ton un amour. cœur Il a débordant de duré gratitude avant ta naissance, pour tous il les bienfaits de t'entoure Dieu. maintenant et il continuera Puisses-tu te longtemps réveiller après demain que ton voyage en te terrestre se souvenant de termine. son pardon, Son sa amour guérison, est la seule sa chose sur rédemption, laquelle tu peux compter quand son tout le amour reste et semble sa compassion. incertain. Alors que ce D'éternité cycle en de nuit éternité, arrive au repos, son amour est avec toi et rien ne peut changer cela. Pendant que tu dors, que tes rêves soient remplis de louanges. Quand tu te réveilles, que la reconnaissance soit la première chanson sur tes lèvres. Tu es pardonné, guéri, racheté et couronné d'amour. Tu es rassasié de bonnes choses, renouvelé comme l'aigle et aimé d'un amour éternel. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Ce n'est pas seulement une suggestion, mais un commandement que nous nous donnons à nous-mêmes. Quand les circonstances essaient de nous décourager, quand les sentiments essaient de nous tromper, quand le monde tente de définir notre valeur, nous choisissons de louer. Nous commandons à nos âmes de se souvenir de qui Dieu est et de ce qu'il a fait. Que tout ce qui est au-dedans de toi bénisse son saint nom. Chaque partie de ton être, chaque coin de ton cœur, chaque pensée dans ton esprit, chaque rêve que tu portes, chaque espoir que tu gardes. Que tout cela s'élève en bénédiction à celui qui est digne de toute louange. Son nom est saint, mis à part, au-dessus de tout autre nom qui peut être nommé. car il est bon. Non seulement qu'il fait de bonnes choses, bien qu'il le fasse, non seulement qu'il donne de bons dons, bien qu'il le fasse. Il est bon. La bonté est tissée dans le tissu même de son être. Il ne peut être autre chose que bon parce que la bonté découle de sa nature parfaite. Quand nous ne comprenons pas ses voies, nous pouvons faire confiance à sa bonté et son amour dure à toujours. À travers chaque saison de ta vie, chaque haut et bas, chaque joie et chagrin, chaque victoire et défaite, son amour demeure constant. Il a duré avant ta naissance, il t'entoure maintenant et il continuera longtemps après que ton voyage terrestre se termine. Son amour est la seule chose sur laquelle tu peux compter quand tout le reste semble incertain. Alors que ce cycle de nuit arrive au repos, souviens-toi que la louange ne dépend pas des circonstances. Nous le louons dans le soleil et dans la tempête, dans l'abondance et dans le besoin, dans la santé et dans la maladie, dans la clarté et dans la confusion.
Nous le louons parce qu'il est digne, non parce que tout dans nos vies est parfait. Ce soir, alors que tu glisses dans le sommeil, que ta dernière pensée consciente soit une de bénédiction. Bénis son saint nom, honore sa bonté, repose-toi dans son amour durable et sache que même pendant que tu dors, ton esprit peut continuer à adorer, ton cœur peut continuer à louer et son amour continue à t'entourer comme l'étreinte la plus parfaite. Bénis l'Éternel, ô mon âme, que tout ce qui est au-dedans de toi bénisse son saint nom, car il est bon et son amour dure à toujours. Alors que nous fermons ce temps sacré ensemble, laissez ces vérités s'installer profondément dans votre esprit comme des graines qui fleuriront tout au long de votre sommeil et dans la lumière de demain. Tu es un enfant bien-aimé du Dieu très haut. Ce n'est pas seulement un beau sentiment, mais la vérité fondamentale de ton identité. Avant que tu n'accomplisses quoi que ce soit, avant que tu ne prouves ta valeur, avant que tu ne gagnes l'approbation de quiconque, tu étais choisi, chéri, celui en qui se réjouit le Créateur de toutes choses. Tu es complètement connu et complètement aimé. Il n'y a aucune partie de ton histoire que Dieu ne voit pas, aucun coin de ton cœur qu'il ne comprend pas, aucune lutte que tu affrontes qui le surprend. Son amour pour toi n'est pas basé sur ta performance, mais sur son caractère parfait. Il ne peut être diminué par tes échecs ou augmenté par tes succès parce qu'il est déjà infini. Tu es protégé et pourvu. Même quand tu ne peux voir le chemin à suivre, même quand les circonstances semblent accablantes, même quand tu te sens seul et effrayé, tu es tenu dans les mains de celui qui a parlé l'univers à l'existence. Sa force est ton abri, sa sagesse est ton guide, sa provision est ta portion. Tu es pardonné et rendu nouveau. Chaque erreur, chaque échec, chaque fois que tu es resté en deçà a été couvert par la grâce. Ton passé ne définit pas ton avenir. Tes échecs ne te disqualifient pas de l'amour de Dieu. Tu es couronné de miséricorde, vêtu de justice, rendu entier par son sacrifice.